Саламатсыздарбы урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү жана ошондой эле биздин катталуучулар. Өзүңүздөр билгендей, биздин арабызда Кыргызстанда малдын, койдун, жылкынын тилин билген жарандар, фермерлер көп. Бирок ошол эле учурда табиятта сейрек кездешүүчү куштардын тилин билген адамдар дагы бар. Мына ошондой инсандардын бири Ош шаарынын тургуну Дилдарбек Иминжановдун. Бүгүн биз мына ошол куш баккан жерине келип отурабыз. Анда эмесе саламатсызбы? Алейкум ассалам. Иштеп атасың аңын. Рахмат. Ушул дегеле айтсаңыз, өзүңүз канча жылдан бери куш багасыз? Анан бул тоту куштардын тилин кантип үйрөнгөнсүз? Бул Кудай кааласа менге бир 8 yıl bo'ladi, Xudo xolasa. 8 yildan beri boqaman bu narsani. Ko'p narsasini bilaman bu narsani. Parrandani yaxshi ko'raman. Nimasini yaxshi ko'raman. Qarab parvarish qilaman, qarayman, boqaman, yaxshi qilib. Ovqatlarni beraman vaqtida. Birinchi nedен баштагансыз? Birinchi ne kuş bagып баштагансыз? Mana shu valnisiyni boqqanman. Valnisday. Valnisni to'ti qushni boqqanman. Birinchi sotib olib kelgansiz. Sotib olib kelganman. Otam olib bergan menga. 5 para olib bergan. 5 paradan men 500 taga olib chiqqanman. To'ti qushdin o'zi. 500 taga olib chiqqanman. Siz ko'paytirib ne qilasan bularni? Sotaman, bozorga olib tushib sotaman. Sotasiz. Bulardan özünün dağımday karakterleri bulağı, erkelep, başka kılıp, kapı olup, uşulur jönünde aytып. Erkeledi, kapı oladı. Ovqat bermasiz, haligi qaramasiz, u xafa bo'lib qoladi aynaqa bo'lib. Qancha vaqt ушул жердин ичинде болсоң, bir sutkanın içinde? Gündüzü qancha vaqt birip turasыз bularda? 2 saat qarayman bularni. Bir kirganda 2 saat. Ovqatini beraman, suvini beraman. Vaqtida asha qarab. Unda uçup chiqib qochib ketganlari yo'qmi? U qochib ketganlarni ichidan chiqmaydi, chiqolmaydi. Ushlab olaman qayda. Qayda tutib o'tirasiz. Hozir bu har tuslar bor ekan-da, ko'gi bor ekan, yashil bor ekan, atlari bormi bularning? Endi bu garchni svet deb qo'yamiz buni. Garchni svet? Garchni svet. Bu neobishni svetlardan mana. Mana mo'laram neobishni svet, mana mo'laram. Bu bir setkanın içinde sözsüz eko olup var. Жалгыз-жалгыздан же üçten yok. Eri xotin bo'ladi. Bizatdan eri xotin bo'ladi. Bular tuxum tuyup mu? Tuxum tug'adi. Ochib chiqadi ashuna qilib tuxumlar. Qanchada bir tuyut tuxumni? Tuxumda 1 yilda men 3 marta ishlataman. 1 yılda 3 yol tuyut. 3 yo'la ochib chiqaraman. Ochib chiqaraman. Özü bu tovuğa oxshab, başqalarga oxshab günde tuvayt biroq, ha? Yo'q. Unaqa bo'lmaydi. Uzoqda bir tuyut. Uzoqda bir tuyut, asha. 1 yilda 3 marta ishlataman. Bular o'zlari bag'i tovuğa oxshab basib chiqishadi, siz apparatni ochirasiz. Yo'q, o'zi bosib o'zi olib chiqadi. Nimaning ichida? Tegi yashikning ichida? O'zini yashig'ining ichida olib chiqadi. Hozir ham bunday qiziqli narsalar deyilib qo'yibsiz-da, bular nega kerak bularga? Mana bu vitamini. Vitamini. Buni ne qiladi? Cho'q jeyib. Cho'qib yeydi. Buni o'sha ovqatdan kelgan vitamini. Buni yeydi. Donani yeydi, suvini ichadi. Mana u baliq deydi. Baliq nega yeyib qo'ygansiz? U kapchonli baliq chanqatadi. Ini suvni ichadi. Cho'miladi. Ashininga savobli nimasi bor. Chanqatish uchun kerak bo'ladi. Ha. Hozir qancha to'ti qushimiz bor endi bu yerda, Valnisiydan? Bor. 20 juftdan oshiqroq bor. 20 juftdan oshiqroq bor. Baldari bormi ichida? Bor, balari bor. Palaponi bor. Mana uni palaponi bor, mana hozir. Bravo. Bu balasin açıp chiqqangacha chayin ko'rmaysiz, ha? Yo'q. İçinde bo'ladi только. Bu balası. Oşonda bularning içinde qaysi biri atası, qaysi biri opasi? Ko'ki yashili. Ko'ki opasi. Ko'k enesi. Ko'k enesi. Onun atasını tarttı bapalapan. Atasını tarttı. Ular söylep ayta başka da tutsa. Söylep tursa bo'ladi.
Үйрөтсө болобу bunu деле? O'rgatsa bo'ladi. O'rgatsa bo'ladi. Анын үчүн кандай тынбай сүйлөп туруш керек болот? Suylab turish kerak. Отдельный o'zini отдельный kletkaga solib turib, отдельный olib nima qilish kerak. Башка тотукуш болбош керек жанын. Yo'q, bo'lish kerak bo'lsa. Жалгыз өзү болуш керекпи же эки болуш керек? Disk qo'yib qo'yasan, o'sha diskka suylab qo'yasan, diskdan suylab gapiradi. Дисктен укканым бул кайтарыш. Qaytarish. Буга чейин сизде сүйлөй турган тотукуш болгон? Yo'q. Bo'lgan, endi ular sotib bu qilganmiz endi. Сүйлөй турганы кымбатыраак болсо керек. Qimmatroq. Буларчы, булар да ошодон элеби? Мына чоңураак экен бирок буларга караганда. Же ошо чоңойгондо чоңоюп формасы. Cho'ng'ayganda ashnaqa bo'ladi. Formasi ashnaqa. Бул чекедегичи? Bu ham chekedagi hozir uni ham tuxumi bor hozir. Aha. Tuxumi bor uning ichida ham. Ол өзү жалгыз жашайбы же ичинде? Yo'q, parasi bor uning ichida. Ha, parası var. Parasi bor. Palaponi bor hozir. Asib chiqibdi. Анда ар бир ящиктин ичинде биз туз көрүп атабыз да, малдын тузун салып коебуз. Бул мал тузду канча жейт булар? Çok et. Чокуп жейт. Çok da jeyt. Vitamin de bularga. Mana u doskaga yozadigan mel. Мел кадимкилер. Ha. Бул эмне, зыян эмеспи буларга? Yo'q, o'sha cho'g'ib jeyt bularni. Vitamin bularni. Анан дагы бир нерсе да, баягы биз билебиз, тоокторго, канаттууларга мындай касал тез түшүп, тез кырылып калат да, чума-сума болуп. Буларда ондай нерсе болбойбу? Bo'ladi. Endi unaqa ko'p bo'lmaydi bularda. Ko'p bo'lmaydi. Bo'lsa ham сразу Dorilaysiz. Dorilayman. Zarannya vaksina bo'ladi bularda de. Aptekamiz bor bu. Nimasi bor? Aptekamiz bo'ladi. Обязательно apteka turadi bularda. Dorilari turadi hammasi. Ular o'shanda qanday tabletka ichib, je ukol sayas Tabletka. Tabletka mı Tabletka bor. Apelsinin, pensilin. Susun şunday, susun Vitamin. Muzdaq qilib beresiz je, ılımlıq bo'lib qishında. Qishында iliq qilib beraman. Iliq qilib beraman. Issiq suvni sovutib beraman. Jayındachi. Yozimda sovuq suv beraman. Muzdaqroq qilib beresiz. Muzli suv beraman. Баягы жөжө бакканда кылып марганцовка кошпойсуз буларга? Yo'q. Только өзүнчө. Гранттын суусу. Grantin suvi. O'zini vitamini bor, suvga qo'shadigan. O'sha vitamindan beraman. Misal үчүн, азыр сизден сатып алып кеткен адамдарда кандай кылып караш керек? Мисалы, көп эле багалбай өлтүрүп алышат да тотукуштарынчы. Endi biz Олордун катасы эмне болгон ошондо? ularni xatosi yaxshi boqolmaganda. Yaxshi qaramaganidan. Endi uni parvarish qilish kerak. Baladay qilib. Ha, bolani qana qilib boqasan, xuddi shuna qilib boqasan uni. Qaraysan. Баягындай өзү чуу шум болгон жерде ham жашай беришеби булар? Же тынч жер болуш Yo'q, керек? masalan, hozir mana gaplashyapmizmi? Shum bo'lib ketadi. Bozor bo'lib ketadi uning ichi. Буларга жакпайбы ошондо? Yo'q, yoqmaydi bular. Булар тынч нерсени каалайт. Tinch qolaydi. Музыка угушабы? Коюп берсеңиз, музыка угушабы? Угат. Yo'q, buni tinch turmaydi. Muzika bilan teng bo'lib ketadi. Булар уктайбы? Uxtaydi. Кадимкидей уктайт. Кечинде кирип уктаганда эле көрөсүз керек. Kech svetni o'chiraman. Tinchidi. O'chadi. Dovush ham o'chadi, o'zlari ham dam oladi, ad dushi. Ular как порожный soat 11 gacha qarayman kechasi. 11 dan keyin o'chirib qo'yaman svetni. Svetni o'chiraman, ertamangacha как порожный dam oladi. Erta bilan yana soat ozon aytganda o'sha boshlaydi. Свет өчкөндө кирип кетет яшигине. Же эшикте ham уктай берет. Eshikda ham uxtaydi. Hali palapani bo'lsa, ichkariga kirib ketadi. Азыр ошо палапанын көрдүк го буяктачы. Ошол эми канча убакта апаларындай болуп чоң болуп калат? Канча жыл, канча ай керек? 1 жылда. 1 жылда ошентип чоңойт. 6 ay, 7 ay. 6-7 ай. Nimasi? Баа сиз буну сатам деп атпайсызбы көбөйгөндөрүнчү? Эң узагы клиенттериңиз каерден келип алып кетишет сизден? Тотукуштар. Men Bishkekka ham beraman. Бишкектен алып кетишет. Bishkekka ham beraman. Мындай сизден сатып алгандарга өзүңүз үйрөтүпсүз жол жобосун? Men zoomaгаzinga olib ketadi Bishkekka. Optum. Optum.
Алар өздөрү билет да. O'zlari biladi. Ularning zo'r magazini bor. Men o'zim ham zo'r magazin ochganman, endi unga vaqtim bo'lmay yo'q qo'yganman. Hozir to'q uydalar. Bay totkuşlarınızın arasından da жақсы көргөндөрүн ат койбойсузбу өзүңүздөрүндө? Ат коюлбайбы буларга? Yo'q, u at qo'yilmayman bunaqa men. Unaqasiga qiziqmayman to'g'risi. Buncha ko'pni at qo'ysa bosh aylanib qoladi. Ha, u bu yerda hozir har xil turi bor-da. Hozir kamida bir 20 xil bor. 20 xildan oshiq nimasi bor. Bular negizi Svetlari har xil o'zini. Çapaylar ham bolобу булардын же только бакма болобу? Мисалы үчүн азыр сиз эшикти ачып кое берсеңиз учуп кетип кала береби же кайра келе береби? Ketib qoladi. Ketib qoladi. Ketib qoladi. Өзүнүн нанын өзү таап кете алабы, кетип калса? Yo'q, o'lib qoladi. Tez kunda o'lib qoladi. Uzog'i 3 kunda uniki. 3 kun. Biröөнүн колуна барып жашап кетпейби булар? Men o'sha bo'lsa boqib olsa bo'ladi. Arma olsun. Ha. Uni 2 kun, 3 kun ichida o'sha olib boqib olsa boqaverdi. Undan uyog'iga boqolmaydi. O'lib qoladi. Eng cho'ng болгондо кандай болуп чоңоюшат же? Ушун булар өзү породасы кичине болобу? Bular parodasi kichikroq bo'ladi. Kichikroq болот. Endi mana kattasi paramash. Eng katta paramash. Eng cho'ng parosi. Краскалаган эмессиз, өзүнүн светтери ушундай. O'ziniki. Spesialniy o'ziniki. Ko'llari менен шуап-шуап. Yo'q, unaqa qilinmaydi bizda. O'zini svetlari. Sizlerге ошондо бул кандай тоткуштардын немелериби? Акырларыбы тамак жеп турган? Ha, eng yaxshi ko'rgan ovqati bu. Eng sevimli ovqati bo'ladi bu. Bunun аты бар бул тамактын? Ajab sanda degan. Ajab sanda? Ha. Саласпанда? Мына урматтуу бизден көрүүчүлөр, бул жердеги сиздер патмустун ичинде көрүп турган мейманга коюучу салат окшойт деп ойлошуңуздар мүмкүн. Бирок бул андай эмес, негизи тоткуштардын эң жакшы көрүп сүйүп жеген тамагы. Бул жерде сууга пышкан кызылча, сабиз бар экен, андан сырткары укроп, көк чөптөрдөн жүгөрү, күрүч, алма, бадыраң дагы бар экен. Мына ушулардын баарын аралаштырып, атайын баягы биз конокко койчу салатка окшотуп, тоткуштарга берет экен. Кайсынысынан беребиз? Bera olamiz hammasini. Эки күндө бир ушинтип берет экенсиз буларга? Ha. 3 kunda bir beraman. Кокус берилбей калса эмне болот? Berilmay qolsa ishlasa bo'lmaydi. Men o'zim kelganda berib qo'yaman dababkasini. Башка вакытта баягындай жем-сем чачып турушат. Ооба. Үйдөгүлөр. Bularda bir o'g'lim qarab qo'yadi shu. Булар сууну көп ичеби же кандай? Suvni ko'p ichadi. Suvni ko'p almashtirib nima qilamiz? Tez-tez almashtirib turasiz. Ооба. Bunday adam tanıyıp tanımay bular. Totkuşlar. Tanıydı. O'sha men kelsam meni nima qilishadi? Çırıldaydı. Chirillaydi. Bu sırtkaların satып алгансызбы же өзүңүз сонда жасап турсаңыз кандай? Sotib olganman. Satып алгансыз даярына.